Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus, hnub no kuv zoo siab tau ntsib nej. Kuv yuav los qhia nej, nej tsis muaj maiv tshau, nej siv maiv tshau tes na. Kuv yuav los qhia nej siv lub uas yog lub maiv txiav no coj los mus hov cov ntsiab los yog cov lees no. Cov no yog lus Hmoob hu li yog tus lees. Nej yuav lees lub loj lub me, lub qhov loj lub qhov me los nej ua twb tau, nej ua kom me ces nws lees lub qhov me, nej muab txhum kom loj zog ces lees lub qhov loj ua li ntawd. Nrhiav cov hlau tawv tawv coj los ua thiaj li zoo. Cov hlau me me nws noj tsis tau hlau, cov hlau mos mos no. Nej maj mam txhum zoo zoo ib yam li kuv qhia nej no, nej pom no, nej pom kuv qhov video no. Vim tias peb nyob toj siab peb tsis muaj maiv lossis peb tsis muaj nyiaj yuav lub maiv lees no ces peb siv tes. Thaum nej ua tau no ces nej yuav lees yam twg los twb tau. Vim rau qhov peb Hmoob toj siab ces muaj ntau yam peb yuav siv cov lees no na. Ho lus Nyab Laj tias muối khoan tự chế. Thaum nej muab hov tau ntse ntse, ntse kawg nkaus. Daim hlau no yog daim kuv ua rau nej saib, yuav lees li cas, yuav lees lub qhov loj qhov me ces lees yeej tau zoo kawg nkaus, lees tshaj plaws sab tod na. Kuv twb ua tau peb tug no, ib tug loj ntsis, ib tug loj ntsis, ib tug loj li ntawd. Xuas lub maiv tab tom kiv no hov xwb. Tus no kuv txua tau, txua li no xwb nej saib. Nej tsis muaj lub hlau no los nej xuas pob zeb xwb tau, nej txaug ib lub qhov zoo zoo ces nej muab dhos rau li ntawd xwb. Yooj yim xwb os, tej no tsis nyuaj li os. Yog cov twb ua lawm ces lawv yeej paub lawm, cov tsis tau txua ces lawv tsis paub txua thiab. Cov no yog kuv nrhiav cov hlau zoo zoo nkig nkig coj los ua xwb, lees noj zoo kawg nkaus. Nej saib kuv tab tom lees, kuv lees ntau ob tig no xwb twb ploj ntais hauv, ploj ntais hauv no. Nej saib thiab saib zoo zoo, nej thiaj paub. Ces ua ib yam kuv ua lossis ib yam li kuv lees no xwb. Tus no peb Hmoob hu tus lees txam. Lus Nyab Laj tias máy khoan tự chế. Nyob zoo peb txhua tus. Ua tsaug ntau na.